Así te quería ganar, puerco. Cerdo depravado. Ahí tenemos uno aquí atrás, a la derecha, en la madera, en la madera. La casa amarilla. Ahí tiene uno en la casa. No me matan los dos. Aguantar. El otro está en la casa donde me bajaron a mí, en el piso de arriba. Este está en la escalera. Ya está campeando, puto. Mierda de micro, símbolo, esa porquería no sirve para nada. Ahí lo tenía el VIP 10 en la casa, es el frente abajo. ¿Es la monja o es el que se venía de allá? En la casa del frente la tenía abajo. Bien. Ahí le sube una monja ahora. Ahí le mató a la monja. Ya nomás. Ahí está Dios, mira. Pinche Dion. Se quedó enojado de la verdad que le dio ayer. Otra y otra vez. Tengo mira, güey. No sé milagros con esta holográfica que tengo. Ahí está. Ya me vi. Puto camperito, ese se queda adentro. Ahí está, mira. Una MD. ¿Dónde está? Una última. ¿A dónde está ya? Ahí el otro. Ahí ya salió, mira, viene. ¡No! No mames, casi me cago del susto. Qué culero.